Гьаб сордо жегиги абула, хириял диналъул вацал, тӀахьазда жаниб хъвалеб къагӀида гьаб бугила, гьаб соналда жанив хвезе вугев чиясул список гьабулеблъун буго сордо. Нужеца хал гьабе, гъоркьиса рукӀун ратила нилъеда цадахъ нилъер диналъул вацал гьаб масжидалда жанир гӀодор чӀун, Къуръан цӀалун ва гьединго Къуръаналъухъ гӀенеккун, гьеб къагӀидалъ ракӀарун, гьале исана нилъеда цадахъ гьечӀо гъол. Гьелцинги нилъедаги лъаларо, хириял диналъул вацал, тӀасияб гьаб ШагӀбан бащалъилелде яги бащалъараб къоялъ, гьаб сордоялъ нилъеда гьоркьосеги ин бегьула. Гьелцингиги къасе нилъеда гьоркьовги ватизе бегьула чи гьаб списокалда хъварав, тӀасияб ШагӀбан бащалъилелде нилъеда гьоркьов вукӀинчӀого рес бугев. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, нилъеда лъаларо хвел кида тӀад бачӀинеб. Хвел нилъеда лъала хӀакъаб букӀин, щивав чи хвезе вукӀинги. БетӀергьан Аллагьасда цере рахъун чӀезе рукӀинги. Метер къиямасеб, явмал-къиямагь абулеб буго, къиямасеб къо абун, щай къиямасеб къо абураб, щайгурелъул хадуб, гъолда хадуб сордо гьечӀо. Явмал-къияма, къиямасеб къо. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, гьеб къо буго захӀматаб къо. Гьеб къо нилъеда лъалаха, нилъеца нилъее бищун рокьулелги, гӀагарал, божаралги, гьудул-гьалмагъзабиги, мадугьалзабиги рукъуна нилъеца. Хал гьабеха, цониги чи гьениса нахъ вачӀанищ? РачӀинчӀо, нилъги рачӀунаро. КигӀан нилъее бокьананиги гьеб бакӀалдаса нахъ руссун рачӀине. Метер къиямасеб къоялъ абулеб буго, хириял диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасул лагъзадерица цо лахӀзаталъ гӀаги дуниялалъул рокъор риччейилан сундуе гӀоло Аллагь абураблъун бугеб лафз абизе. ЦохӀо Аллагь абураблъун бугеб лафз абизе жив дуниялалъул рокъов виччейилан. Ла илагьа иллаллагь абураб калимату тавхӀид абизе жив дуниялалъул рокъов виччейилан абун, БетӀергьан Аллагьасда гьарулила, хириял диналъул вацал. Амма гъозие заман лъугӀана. Нилъедаса ратӀалъун арал нилъер диналъул вацазе, яцазе заман лъугӀана, жеги нилъее заман буго, хириял диналъул вацал. Жеги Аллагьас нилъее кӀалдиб рухӀ кьун бугегӀан заманалъ, Аллагь рехсезеги, калимату тавхӀид, ла илагьа иллаллагь абураб калима гӀемер рехсезеги, тавбу гьабизеги, Къуръан цӀализеги, лъикӀаб гӀамал гьабизеги, жеги нилъее рес буго, хириял диналъул вацал. Гьелцинги нужедехун дир хитӀаб буго, нужедехун дир васият буго, хириял диналъул вацал, нужеца лъикӀлъи гьабе, квешлъи нужеца те, квешлъабаздаса тавбу гьабун нуж Аллагьасде русса, Аллагьас киназего нилъер гьабураблъун бугеб лъикӀаб гӀамал къабул гьабеги. Гьединго, хириял диналъул вацал, гьаб сордо абулеб буго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндихъе вачӀанила Жабраил малаикилан абун, ва Жабраил малаикас жиндиеги абунила: «Мун эхеде вахъа, дуца какги бай, дуца Аллагьасде гьаре, гьаб сордо бугила рахӀматал рещтӀунеб, рахӀматазул цинги зобалазда ругел нуцӀби рагьараб, цинги зобалазе тавбуялъул нуцӀби рагьараблъун бугеб сордо, дуца БетӀергьан Аллагьасде гьаризе». Гьеб мехалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьикъулеб буго Жабраил малаикасда: «Ма гьазигьи ллайла, гьаб сордо щиб сордойилан?» абун. Гьеб мехалъ абулеб буго Жабраил малаикас: «Гьаб сордо жиб лайлатун нисфи мин ШагӀбан, ШагӀбан бащалъараб сордо бугилан», абун. Гьел, хириял диналъул вацал, гьаб сордоялъ нилъеца тавбу гьабунани, БетӀергьан Аллагь тавбу къабул гьабизе хӀадурар вуго. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «ГьечӀищила цониги чи жинца тавбу гьабулев, жинца гьесул тавбу къабул гьабизе вукӀине. ГьечӀищила цониги чи жинца ризкъи тӀалаб гьабулев, жинца гьесие гьеб ризкъи кьезе букӀине. ГьечӀищила цониги чи жинда гьарулев, жинца гьесие гьарараб жо кьезе букӀине». Гьединан абулев, хириял диналъул вацал, гьелцинги нужеца гӀадада биччаге гьаб сордо. Амма, хириял диналъул вацал, нилъеда гьоркьор ругел нилъер диналъул вацазе бугоха, хириял диналъул вацал, талихӀ къвараблъун бугеб сордоги. Щал гьел гӀадамалин абунани, гьел руго сахӀирал, гӀурус мацӀалъ нилъеца абилаха колдунал, сихӀру гьабулел чагӀи, жакъа гьезда гъорлъе ккола, хириял диналъул вацал, гьал порчаби гьарулел чагӀиги, жакъа гьезда гъорлъе ккола цо гӀадамазе квешлъияб гьарулел чагӀиги, гьел чагӀазда Аллагь тӀаса лъугьунарила. Гьединго жинца гӀаракъи гьекъон гьелда даимлъаравлъун вугев чиясеги БетӀергьан Аллагьас гьев чиясулги мунагь чуруларила. Зиналда даимав чиясулги БетӀергьан Аллагьас мунагь чуруларила. Хал гьабе, хириял диналъул вацал, жегиги умумул улбул чӀаго ругел чагӀазе, эбел-инсуе гӀакъуба гьабулел чагӀазулги БетӀергьан Аллагьас гьаб сордоялъ мунагь чуруларила. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, ахиралда гъулда абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел чагӀаца тавбуги гьабун, гьеб мунагьги тун жал Аллагьасда руссун гурого. ШартӀ гъо буго. Гьелцинги къокъаб къагӀидалъ дие бокьилаан къасе, цинги гьаб бакӀалда нилъеца: «Куллу бани Адама хатӀа», кинабниги адамил лъимер жиндихъа гъалатӀ кколеб, мунагь кколеб Аллагьас бижун бугелъул, ва амма гьелдаго цадахъ Аллагьас рахӀматлъун кьун нилъее тавбуги буго. Гьеб тавбуги кьун букӀинчӀебани нужеца хал гьабе, нилъеца кинацаго гӀам гьабун хал гьабунани, нилъеца гьарулел мунагьалги росун, БетӀергьан Аллагьасда цере рахъун чӀезе рукӀарани, нилъее щиб жо букӀин букӀараб метер къиямасеб къоялъ. Гьелъин нилъеца хасабун шукру гьабизе ккола, хириял диналъул вацал, доб цебеккун аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цереккун рукӀарал аварагзабазеги, доб умматазеги, доз мунагь гьабураб мехалъ дозул квер къотӀизе кколеб букӀанила. Мунагь гьабураб мехалъ доба нуцӀалда хъван батулаанила дуца пуланаб мунагь гьабунилан абун. Гьелцинги, хириял диналъул вацал, алхӀамдулиллагь, нилъее аварагасе ва гьединго аварагасул умматалъе нилъеца мунагь гьабураб мехалъ, гьеб мунагь чуризе тавбу кьун буго. Гьеб тавбуялъул буго, хириял диналъул вацал, тӀакаде хъвалеб къагӀидаялъ лъабго шартӀ, цо-цо гӀалимзабаца абулеб ункъо шартӀ бугиланги абун. ТӀоцебесеб шартӀ буго гьеб тавбуялъул нилъеца гьабулеб мунагь кӀванагӀан тей. Инсанасда абизе кӀоларила дица жакъа къоялдаса нахъе тӀокӀаб мунагь гьабиларилан абун. Щай, Аллагьас гъол мунагь кколев вижун вугелъул. Амма гъолдаго цадахъ мунагь чуризе тавбуги кьун буго. Гьелцин кӀванагӀан нилъеда лъала, нилъ рахъаралдаса кьижизегӀан нилъеца гьарулел хасал мунагьал. Хъалиян цӀалел чагӀазда лъала щибаб къо жидеца хъалиян цӀалелъи, гӀаракъи гьекъолев чиясда лъала гӀаракъи гьекъолевлъи, зина-хатӀа гьабулев чиясда лъала зина-хатӀа гьабулевлъи. Гьелцинги гьагъаб нилъеца, нилъеда лъан гьарулел ругел мунагьал дица, БетӀергьан Аллагь, кӀванагӀан гьел мунагьал тела. Дун гьездаса вуссина абураб лъумугеб къасд букӀине ккола, хириял диналъул вацал. Гьеб буго тӀоцебесеб шартӀ. КӀиабилеб, гъо мунагьалда ракӀ бухӀи, пашманлъи, рекӀекълъи. Гьеб буго кӀиабилеб шартӀ. Лъабабилеб шартӀ буго, хириял диналъул вацал, гъо мунагьалде тӀад руссинарилан абун, нилъеца къотӀи-къай гьаби. Жакъа нилъеца тавбуги гьабун, къватӀив щвараб мехалъ, гъобго жоялде нилъ руссун ругонани, гъоб буго, хириял диналъул вацал, тавбу къабуллъун гурелъул шартӀ. Ай, нилъеца гьагъаб лъабабго шартӀги тӀубан, доб ункъабилеб шартӀ гӀалимзабаца абулеб, нилъеца мисалалъ босун, чиясухъа бахъун бугонани, гъасбу гьабун абун гъолде хӀал гьабун бахъараб боцӀи-мал бугонани, гьеб боцӀи-мал нахъе щвезаби. Яги гьеб боцӀи-мал мисалалъ букӀин бегьула нилъер хурзал рукӀананиги, яги улицалъул цо бакӀал букӀанани нилъеца ккураб, цинги вакъфуялъулин абун, яги нилъеца гӀам гьабун жамагӀаталъ бихьизабураб бакӀалин абун букӀуна, хӀарималъул ракьилин абун букӀуна. Гьеб кинабниги жо, гьеб жо нилъеца нахъе кьун гуронани, чуруларел мунагьал рукӀуна, хириял диналъул вацал, нилъер. Гьелцингиги гьари буго, гьанчи щивав чияс жанисан къасд-ният гьабе, дица ният гьабуна, дида лъалел лъаларел, гьитӀинал кӀудиял, загьириял батӀиниял мунагьаздасан тавбу гьабун, дун Аллагьасде вуссине. Гьанчи дида хадуб такрар гьабуллъун гуреб, унго-унгояб къагӀидалъ, ракӀ-ракӀалъго, гьагъал нилъеца гьарурал мунагьазда ракӀ бухӀун, пашманлъун, рекӀекълъун, нужеца, хириял диналъул вацал, гьал рагӀаби абе: أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أشهد, дица нугӀлъи гьабула, ракӀ чӀун лъан, якъинго божун, أن لا إله, хӀакъалдалъун жиндие лагълъи гьабизе ккун, лагълъи гьабулеб жо яги чи гьечӀо абун, إلا الله, цо вати, цохӀо ТӀадегӀанав Аллагь гуронани. وأشهد, гьагъадинго нахъойги ракӀ чӀун лъан, якъинго божун, дица нугӀлъи гьабула, أن محمدا, хӀакълъунго МухӀаммад авараг, رسول الله, Аллагьасул илчи, чапар вугин абун. Маккаялда гьавурав, Мадиналда вукъарав, Къурайшияб тухумалъул, Гьашимил кьибилалъул, صلى الله تعالى عليه وسلم, Аллагьасул салат-салам жинда лъеяв. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. يا ربي، يا ربي، يا ربي. Дидасан бегьун батани, дун гӀасилъулеб, дун кафурлъулеб, дун муртадлъулеб, Дун мубтадигӀлъулел калимаби, алфазал рагӀабиниги, ширк, хатӀа, мунагь, гӀисянниги, гьитӀинаб мунагь бугониги, кӀудияб мунагь бугониги, загьираб мунагь бугониги, батӀинаб мунагь бугониги, бераца, кӀалалъ, гӀиндуца, гӀавраталъ, чехьалъ, хӀатӀаца гьабураб бугониги, гьелда дир ракӀ бухӀана Аллагь, пашманлъана Аллагь, рекӀекълъана Аллагь. Астагъфируллагь, астагъфируллагь, астагъфируллагь. Я Рабби, как хутӀун батани, гьебги бецӀила Аллагь. КӀал хутӀун батани, гьебги бецӀила Аллагь. ЗакагӀат сахӀ хутӀун батани, гьебги бецӀила Аллагь. Чияр хӀакъ дида тӀад батанани, гьебги бецӀила Аллагь. ХӀалкӀванагӀан кӀвечӀони, хӀалаллъиги тӀалаб гьабила. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى. Аллагьас къабул гьабеги, хириял диналъул вацал, нилъер тавбу. Аллагьас нилъ нилъер мунагьаздаса рацӀцӀадги гьариги. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисалда буго, щив чи вугониги жинца жиндир мунагьаздасан тавбу гьабун, гьев чи дила мунагь гьечӀев чиясда релълъарав вугила. Аллагьас нилъги гьел мунагьал гьечӀел гӀадамазда релълъинарун мунагьаздаса рацӀцӀад гьариги. Ахиралда цо дугӀаги гьабунани. Я.